Аефир аҿы иҟоуп аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь». Сара уи амҩаԥгаҩ Симар Гәымԥҳа. Абзиара шәымаз. Аполитика, аекономика, агәабзиара, аналитика, аиҿцәажәарақәа, акультуратә жәабжьқәа уҳәа. Ҳҭыжьымҭаҿ ҳарзааҭгылоит бжьымш рыҩныҵҟа ҳтәылаҿы имҩаԥысыз ахҭыс хадақәеи, иара убас аинтерес шәзаҵоуп ҳәа иаҳаԥхьаӡаз егьырҭ атемақәеи. Абасала, уахатәи ҳапрограммаҿы. Ҳаамҭазтәи афырхацәа. Рашәарамза 3-тәи амҽышазы рпрофессионалтә ныҳәа азгәарҭоит амедицина аусзуҩцәа. Амш цәгьа хҟьаԥҟьақәа ҳаирбаӷәаза азҵаара Очамчыра ақалақь аҿы асасааирҭа ду аартра амчыбжь шышьақәгылаз. Аҽыкәабагатә маҭәақәа ушәҵаны иахьа ҭыԥым унеир, ишәаахараԥса. Уи азин еилагаразы Жәлар Реизара адепутатцәа ирыдыркылаз азакәан апрактикаҿы ахархәара шаиуа иазкуп ҳанҵамҭа ҷыда. Аԥшьгара ҿыцқәа, аиҭакрақәа. Агазеҭ «Аԥсны» аредактор хадас дҟалеит Ахра Анқәаб. Акьыԥхь аконцепциа шышьақәгылахо дазааҭгылеит иҳаиҭаз аинтервиу аҿы. Иҭыҵит ажурнал «Алашара» ахԥатәи аномер. Абарҭи егьырҭ атемақәеи ҳҭыжьымҭаҿы. Ииашәымган. Амедицинатә усзуҩцәа рзанааҭ амш ақәшәоит рашәарамза 3-тәи амҽыша. Арыцхә инамаданы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа адныҳәалара ҟаиҵеит. Ҳара ҳзызгәдуу ҳамоуп, ҳхәышәтәырҭақәа рҟны аус руеит зус иазҟазоу, здырра ҳараку, аԥышәа ду змоу ауаа. Убри аангьы хықәкыла аус здаҳулаша ыҟоуп. Амедицинатә ҭҵаарадырреи атехнологиақәа рыҿиара еснагь аҵареи аԥышәа аизырҳареи арҿыцра ирҭахуп. Шәдыррақәеи шәԥышәеи есқьынгьы актуалра алҵшәа бзиа рымазарц. Атәыла анапхгара шәара шәыцхыраарала агәабзиарахьчара аусхк аҟны алҵшәақәа реиӷьтәра иашьҭоуп. Ҳҿаԥхьа иқәгылоуп ахәышәтәреи ачымазара аҭҵаареи рзы аметод ҿыцқәа аус рыдулара, амедицинатә усбарҭақәа ҳаамҭазтәи амругақәа рыла реиқәыршәара, ареспублика аҟны амедицинатә усхк аԥхьаҟагьы арҿиара алзыршаша аспециалистцәа ҿарацәа разыҟаҵара иазку ауснагӡатәқәа, аҳәоит адныҳәалараҿы. Аҳәынҭқарра Ахада амедикцәа ирзеиӷьеишьеит агәабзиара, анасыԥ, аихьӡара дуқәа. Иара убас Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба агәабзиарахьчара аминистри аҳақьымцәеи дрыдныҳәалеит. Агәабзиарахьчара аусхк азааԥсара имариам, аҭакԥхықәра зцу усуп. Шәнапы иануп аԥсҭазаараҿы зегьы иреиҳау, зегь раасҭа ихадароу агәабзиара. Иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит шәџьабаазы. Аџьынџьтәылатә еибашьраан иаашәырԥшыз агәымшәареи ахамеигӡареи, аҿкы чымазара анҳалаҵәаз инашәыгӡоз ауси даҽазныкгьы ишьақәдырӷәӷәоит Аԥсны амедицинатә усзуҩцәа рзанааҭ ишазыҟоу. Абри амш аҽны ишәыдыркыло азеиӷьашьарақәа рыцеиҩшо ишәзеиӷьаҳшьоит аихьӡарақәа, шәусура алҵшәа бзиақәа шәзаанагалааит есымша ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Еиҭах арыцҳара. Аԥсуа еиқәырхаҩцәа иԥшаара иаҿуп аӡиас Гега иалаҳаз ахәыҷы. Арыцҳара ҟалеит рашәарамза 17 рзы. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа русзуҩцәа адырра анроу инаркны аусурақәа мҩаԥыргоит Беларусь атәылауаҩ хәыҷы иԥшааразы. Ԥшьышықәса зхыҵуа Александр Вакулич иҭаацәеи иареи ԥсшьара иааит ақалақь Пинскынтәи. Иацы инаркны Аҟәа, Гәдоуҭа, Гагра, Очамчыра рҟынтәи 40-ҩык инарзынаԥшуа аиқәырхаҩцәа аԥшаарақәа мҩаԥыргоит. Арыцҳара ахьыҟалаз аҭыԥ ахь днеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа. Аԥсны аиқәырхаратә маҵзура аӡҭалаҩцәеи Гагра араион аиқәырхаратә гәыԥи иара убас Ԥсоу аӡиас зҽалазыжьыз Сергеи Пройдин иԥшааразы арҭ амшқәа рзы иааиԥмырҟьаӡакәа аусурақәа мҩаԥыргоит. Макьана алҵшәа дууп. Аҳаирбаӷәаза аиҭашьақәыргыларазы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра, амш цәгьа хҟьаԥҟьақәа, асасааирҭа «Черноморская жемчужина» аартра, амчыбжь жәабжьла ибеиан, иалаҳкааз иааркьаҿны еиҭашәгәалаҳаршәоит. Рашәарамза 17 рзы Гагра иҟалаз амш цәгьа араион аԥхасҭа ӷәӷәа анаҭеит. Ԥсыҭбара ҟамлеит, аха ахыбрақәа аахаруит, аихамҩа аӡы иҵнаӡәӡәааит. Ауааԥсыра ироуз аԥхасҭа шьақәыргыланы ацхыраара рыҭаразы иаԥҵоуп акомиссиа ҷыда. Рашәарамза 17 руха ашамҭаз излагаз иааҟәымҵӡакәа илеиуаз ақәаршҩы Гәдоуҭа ақалақь аҿгьы аҩнқәа аԥхасҭа рынаҭеит. Ақәаршҩы ашьҭахь ихыҵыз аҩара аӡыршьҭрақәа рымч ақәымхеит, уи иахҟьаны аҩнқәа аӡы рыҩналеит. Аԥхасҭа зауз 23 ҭаацәара ашәҟәы иҭагалоуп, аха ари ахыԥхьаӡара иацлар ауеит, еиҳарак иԥхасҭахеит аҩнымаҭәеи абзазаратә техникеи. Гәдоуҭа араион аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра аҟәшеи араион ахадареи еицхырааны аԥхасҭа зауз аҭаацәарақәа асиа иҭаргалеит. 10 шықәсала ахәажәцәа зхылоз, зымчқәа еиҳа-еиҳа икаԥсоз ахыбра ҩаԥхьа аԥсҭазаара азырхынҳәуп. Аԥсуа усҭкылаҩ ибзоураны зеиҭашьақәыргылара алыршо аҩнеихагыла ду Очамчыра ақалақь агаҿа арлашало шьҭарнахыс. Ари отель атуризм знапы алаку жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа «Черноморская жемчужина» ҳәа азырҳәалоит. Аԥсшьарҭа зҩыдаратә комплекс ҳтәылаҟны аҟны раԥхьаӡатәиуп. Уи аартра ҳтәыла мрагыларатәи ахәҭа аԥсшьацәа дзыԥхьало обиектуп уҳәар алшоит. Уимоу, ас еиԥш мҽхакы ҭбаалатәи апроект абиуџьет иацнаҵоит, хыԥхьаӡара рацәала аҭыԥантәи ауааԥсыра усурҭатә ҭыԥла еиқәнаршәоит. Убежден, что это событие даст импульс поступательному развитию Восточной Абхазии, и в дальнейшем в регионе будет построено и запущено еще много подобных объектов. Мы и дальше продолжим свою работу в направлении создания благоприятных условий для инвесторов, для развития экономики в целом. Реализация этого проекта является хорошим примером для остальных представителей абхазского бизнеса не только в плане инвестиций, но и в плане социальной ответственности и патриотизма. Сегодня мною подписан указ о награждении Сичинава Михаила Рушпеевича орденом Ахьӡ-Аԥша третьей степени. Что с самого начала вообще идея создания в Очамчирах оздоровительного центра, это была идея нашего президента Аслана Георгиевича. Безусловно, без его поддержки, без поддержки главы правительства и вообще власти, конечно, было бы крайне тяжело за такие короткие промежуток времени сделать вот базовые вещи, то, что вы видите. Я хотел бы поблагодарить от всех братьев, инвесторов, всех присутствующих. Владислав Арӡынба ихьӡ зху Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәаза ареконструкциа азуразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит Аԥсни Урыстәылеи. Урыстәыла аганахьала ашәҟәы инапы аҵаиҩит аекономикатә ҿиара аминистр Максим Решетников, Аԥсны аганахьала аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган. Ашәҟәы анапаҵаҩра мҩаԥысит Санкт-Петербургтәи аекономикатә форум аҳәаақәа ирҭагӡаны. Ари аиқәшаҳаҭра аус адулан Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистрраҿы. Аԥсны аҳаирбаӷәаза хада аиҭашьақәыргылара нап анаркуеит Урыстәылатәи аилахәыра. Аҵарадырра аҵакы аекономика аизырҳараҟны аҩаӡара ҳаракыла аусхк ашьҭыхра, ахәыҷқәеи аҿари аус рыдулара, ахәыҷқәа рыԥсшьара, аҳәаанырцә аурыс бызшәа дырҵара уҳәа иалацәажәеит Ҭаҭарсҭан аҳҭнықалақь Казан имҩаԥысуаз аҵара министрцәа рфорум. Аусмҩаԥгатә далахәын Аԥсны аҵара министр Инал Габлиа. Афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны иара дырԥылеит Урыстәылеи Аахыҵ Уаԥстәылеи рҟынтәи иколлегацәа, Таџьықьсҭан, Узбекисҭан, Туркменисҭан, Ҟазахсҭан ахаҭарнакцәа. Даара ҭабуп ҳәа расҳәоит убри аҩыза аҩаӡара ҳаракны ахьымҩаԥыргаз Ҭаҭарсҭан анапхгареи Урыстәылатәи аҵара министрреи русеицура. Иалҵшәахеит убри аҩыза форум бзиа. Уи адагьы исҳәар сылшоит адгыла шҳауз аҵара арҵаҩцәа рквалификациа аизырҳаразы ацентр аԥҵара. Ижәдыруеит, анкьа иҟан аҵара аминистр иаҵанакуа убри аҩыза аинститут. Ҳаргьы еиҭа ҳарҿыцыр ҳҭахуп абри аҩыза аус. Ҳаҿуп, аха есышықәса иааԥмырҟьаӡакәа абас абри аҩыза аус алагар ҳҭахуп. Кравцов Сергеи дақәшаҳаҭхеит, адгылара ҳаиҭоит. Насгьы ижәдыруеит, Армавиртәи апедагогикатә университети ҳареи аиқәшаҳаҭра бжьаҳҵеит. Уа иҳарбеит абарҭ ахырхарҭақәа, арҵаҩцәа рквалификациа аизырҳаразы асеминарқәа, амастер-классқәа рымҩаԥгараҿы цхыраара ду ҳарҭоит. Аԥсуеи аурыс бызшәеи арҵаҩцәа рзы ацхыраара аҟаҵара. Убас убри аҩыза алҵшәақәа ҳауит, насгьы иҵегьы даараӡа ихадоуп ахәыҷқәа рыԥсшьаразы, ҳрацәажәеит Артек, Орлёнок, Смена уҳәа ацентрқәа анапхгара. Ҳадыргалеит аиқәшаҳаҭрақәа, уигьы ҳрыхәаԥшуеит, иаҵаҳҩыр ҳалшоит. 6000 мааҭ аԥара. Абриаҟара ахара аԥсаршәар акәхоит аҽыкәабагатә маҭәақәа зышәҵаны ауаажәларратә ҭыԥқәа ирҭаауа. Уи азин еилагаразы Жәлар Реизара адепутатцәа ирыдыркылаз азакәан апрактикаҿы ахархәара шаиуа ҭылҵаауан сколлега Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Нанҳәа мза 1 инаркны амҩақәа, астадионқәа, апаркқәа, ауаажәларратә транспорти егьырҭ ауаажәларратә ҭыԥқәеи рҿы аҽыкәабагатә костиумқәа рыла аҟазаара азы 6000 мааҭ ахараԥса шәалатәхоит. Абри аҩыза азакәан рыдыркылеит Аԥсны Жәлар Реизара асессиаҿы. Иҟалалоит ԥсшьара ҳәа иаауа атуристцәа ауаажәларратә ҭыԥқәа рҟны аҽыкәабагатә маҭәақәа рыла ианцәырҵуа. Хымԥада, ари аҩыза аԥсуа ҳцәаҩа етикатә ҟазшьақәа еиланагоит, аха убри аан иҳәатәуп ари азакәан Аԥсныҟа иаауа асасцәа мацара рзы акәымкәа, аҭыԥантәи анхацәагьы шаҵанакуа. Шәа ишыжәдыруа ала, аилагарақәа аныҟоу нас, аҩнуҵҟатәи аусқәа рминистрра рхаҭарнакцәа иааныркылоит ауаа, ишыжәдыруа еиԥш, ахараԥса рымырхуеит, ишахәҭоу еиԥш, нас, уи адагьы абри Кодекс об административных правонарушениях ҳәа изаҳҳәо иахьагьы ус амуеи, ишыҳдыруа ала, ҳара ҳмилициацәа аус руеит ауаа иацныҟәарц азыҳәан. Убасҵәҟьагьы, сара ишызбо ала, ишеилыскаауа ала, иара усгьы егьыҟоуп. Убасҵәҟьа абри азакәан азыҳәангьы аус адырулоит. Аҩнуҵҟатәи аусқәа рминистрра, Пицундеи Гаграгьы рҳәозар, егьырҭ нас ақалақьқәа рҿы ирышьҭоит амилициацәа аус зуа аҷкәынцәа, дара аԥсшьацәа ршәарҭа дара иахылаԥшуеит, акыр мыхьырц азыҳәан. Убасҵәҟьагьы нас ианныҟәо, атуристцәа ршәарҭаҭара адагьы иҵегьы иазхәыцроуп нас ишныҟәо ауаа. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура аҟны излаҳарҳәаз ала, егьырҭ административтә хараԥсақәа реиԥш аԥкаанҵа ахарҭәаарала абанк аҟны иршәалоит ахараԥса. Азакәан ақәныҟәаразы аҭыԥантәи администрациақәа аус руроуп аинформациа ауааԥсыра деилыркааразы. Ҳара ҳменталитет иатәӡам, ара ҳхәыҷқәа, ҳара ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа зегьы ақалақь аҿы иҟоуп. Уи ҩыза ҟауҵар ауӡом, уи ҩыза аҳәынҭқаррақәа рҿы ирацәаны иҟоуп. Хымԥада, адыргақәа икнаҳҳауеит ақалақь аҿы. Табличкақәа, нас, икыдҵан иҟалоит адыргақәа зехьынџьара. Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Дауҭ Хәытаба иажәақәа рыла, акурорттә ҭыԥқәа рҟны инхо ауааԥсыра акырынтә аҳәара ҟарҵахьан абри аҩыза азакәан аларҵәара аиурц азы. Иара убасгьы асоциалтә даҟьақәа рҟны ирацәаҩуп азҿлымҳара азҭазгьы. Сара даараӡа сахәаԥшуан асоциалтә даҟьақәа рҿгьы, иара убас сҳәар сҭахуп, аԥсуаа рыдагьы, нас аурысцәагьы убас даараӡа иргәаԥханы иалацәажәоит абри азакәан. Насгьы изныкымкәа, ҩынтәымкәа избахьеит, Шәача инхо аурысцәа, нас Крым инхо аурысцәа, ааи, ҳара шьыри абри ҳаргьы иаҳҭахуп ҳәа изырҳәоз изныкымкәа, ҩынтәымкәа избахьеит, избанзар ари нас ауаҩы иҽеилыхны дныҟәо зегьы аргәамҵуеит. Уи аԥсуаа рзыҳәа мацара акәым, нас иааӡо ауаҩы изыҳәан ари ус иҽеим усуп. Аус арухома ари азакәан, мамзаргьы ақьаад аҟны мацара иаанхо? Араҟа ицәырҵуеит имаҷымкәа азҵаарақәа. Ҳаԥхьа ишьҭоу акурорттә аамҭа иаҳнарбоит уи ахархәара ахьынӡаиуз. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Заур Кәарҷиа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Аԥшьгара ҿыцқәа, аиҭакрақәа. Агазеҭ «Аԥсны» аредактор хада Ахра Анқәаб акьыԥхь аконцепциа шышьақәгылахо дазааҭгылеит иҳаиҭаз аинтервиу аҿы. Агазеҭ ахь азҿлымҳара еиҳахарц азы игәҭакқәа ҳзааиртит. Иҳәеит русураҿы атехнологиа ҿыцқәа рхархәара алҵшәа бзиақәа шаанашьҭуа, ахархәаҩцәа шаднаԥхьало. Ҳахәаԥшып. Ари амчыбжь азы шәара аҭоурых ду змоу агазеҭ анапхгара шәнапы ианырҵеит. Уи ҭакԥхықәра дууп ҳәа исыԥхьаӡоит. Макьана изаацәазар ҟалап, аха усгьы шәыгәҭакқәа, зԥхьагәаҭақәас ишәымоу ҳрылацәажәап. Шазгәашәҭаз еиԥш, агазеҭ «Аԥсны» ари аҭоурых дуӡӡа змоу, ҳмилаҭтә доуҳаҿы, ҳмилаҭтә доуҳа ахыҵхырҭаҿы цәатәы шьаҟа хадақәа ируаку ауп. Зегьы иаҳдыруеит аҭоурых аҿынтәи иарбан аамҭазаалакгьы, аиҳараӡакгьы нас ҳажәлар ианакәызаалакгьы аҭагәаҭасрақәа иӷәӷәаӡаны ирхысхьеит, убарҭ аамҭақәа зегьы иргәылсны, иахьа уажәраанӡагьы аԥсышәала ицәажәо аҳәынҭқарратә кьыԥхь апериодгьы ҭыжьымҭаны, аҵак дуӡӡа, ҭрагьацшьа ирацәаӡоуп, иҵаулаӡоуп. Уаҟа редакторны сара аусура салагт ҳәа, зынӡа ахы инаркны аҵыхәанӡа ак ԥсахны ҳәа акәӡам, мап. Уа џьабаа адызбало, иадызбалоз уаанӡагьы, иахьагьы иадызбало иара анаҩсгьы, ҳажәа еиқәыршәаны, ҳамч еибыҭаны, ҳалша еибыҭаны, ԥсыхәа ахьынӡамоу ала, иашоуп, иахьа аамҭа акала иҟоуп, ҳнаскьацыԥхьаӡа, Иаҳнарбоит аамҭа аҭахрақәа, ацифратә технологиақәа рышҟа еиҳа ахархәарагьы, избан ҳәагьы узызҳәом, ус ишоуп ҳдунеи. Аха уи аангьы, абни амилаҭтә бызшәала ицәажәо, амилаҭтә кьыԥхь ыҟамзаара зынӡа ииашаӡам. Убри аҟнытәи иахьа маҷк абас нас ираамҭахароума, мамзаргьы иара ашьақәгылазаашьоума, ашьақәгылазаашьа ҳәа сызҿу ианаҳҵо атематикагьы, иаҳкьыԥхьу ҳкьыԥхьымҭақәа, ҳкьыԥхьышьагьы, ҳажәа ацқьара, аԥхьаҩ ирызҿлымҳара уҳәа абарҭқәа аганқәа нас иҭраиацшьоит, аус зуа аредакциа аусзуҩцәагьы, саргьы, даргьы, зегьы ҳалша, ԥсыхәа злам уала маҷ-маҷла хырҩаа зҭатәу, иреиуаны иаҳԥхьаӡоит аҿар радԥхьалара, акы иҩбахаз иара ашьақәгылазаашьаҿы, аибыҭашьаҿы, иаҳәо, ианыло аҟны аԥхьаҩ иазҿлымҳарала иахьынӡалшо азнеира. Уи иашоуп, нас, иара зныкы, ҽнак, ҩымш, уажәы мчыбжьык ала ахы аҵыхәа ԥсахны ҳәа акәӡам, мап. Аамҭаҿ ҳнарбоит маҷ-маҷла, агәҭакқәа ыҟоуп, ԥшӡала ҳазшаз имчала ахьӡара ҳаҭәеишьозар ҳәоуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы агазеҭқәа иаҳа маҷк инаскьан, аԥыжәара рго иалагеит агаджетқәа. Аха убри аан амилаҭтә газеҭ аиқәырхара азыҳәан иарбан шьаҿақәоу шәара ижәбо? Раԥхьаӡа иргыланы аҿар радԥхьалара. Аҿар, шаадыруа еиԥш, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы ажурналистика афакультет аартуп, уа иоунашьҭуа маҷҩӡам акы, ажурналистика занааҭ мацарагьы акәымкәан, абызшәеи алитературеи роума иоуҳашьҭуа, нас иалго рацәаҩуп. Аха аӷьырак, аушьҭымҭацәа зегьы ицаҳдыруеит, шамахаӡамзар, дара урҭ цифратә технологиақәа рхархәарала ишьақәгылоу арадиодырраҭарақәа роумагьы, ателехәаԥшраҿоума уҳәа, еиҳа аусура уахь ауп рҽахьадырԥхьало. Иаҳҳәа-иаҳӡа, аҭыжьымҭақәа, агазеҭ ҭыжьымҭақәа рҿы, иашоуп, аҵара ахьынӡарҵо, апрактика инахысуа урҭ аҭыжьымҭақәа зегьы рҟны иахысуеит, аха рацәак гәазыҳәара аадырԥшуам анаҩс урҭ аҭыжьымҭақәа рҿы русура. Уажәы аки-аки еиҿырԥшны исҳәар сылшоит, иахьа Аԥсны аредакциаҿы аус зуа зынӡа зегьы зықәырнеихьоу роуп ҳәа акәӡам, мап, аӷьырак аредакциа аусзуҩцәа аиҳараҩык абжьаратә абиԥара иаҵанакуа аԥышәа змоу, 10 шықәса иреиҵамкәан аус зухьоу роуп. Ҳаҭыр дула, хымԥада, ҳарзыҟоуп аиҳабацәа, Борис Хаџьаиа, Вахтанг Аԥҳазоу, Валери Амаршьан уҳәа реиԥш иҟоу ари аԥсҭазаара ахаҭа аԥышәа знаҭахьоу, зыбзоурала иахьа уажәраанӡагьы аԥсы ҭоу ҳгазеҭ ҳаззаҳәаша. Аха раԥхьа иргыланы аҿар рнаԥхьара, аҿар русура, агәыбылра дыркра, аҿар аусура иалагар, хымԥада, амни ацифратә технологиа ҳәа ҳазшьҭоу, ҳазҿу, иашоуп, асаит аартуп иахьа газеҭ Аԥсны, нас аамҭақәак раԥхьа иаартын, агазеҭ аҿы иаҳкьыԥхьран иҟоу, ианыларан иҟоу, хымԥада, асаит аҿгьы иҟалоит, рыҩбагьы еивыргыланы, аха уи аангьы иара ԥхьангьы иазгәасҭеит, зынӡа аҭыжьра, акьыԥхьра арбара ииашаӡам ҳәа аҳәара ҟалашьа ҳамаӡам ҳара. Ари ҳмилаҭтә бызшәоуп, ҳмилаҭтә газеҭоуп, иҵаулаӡоу абрахь жәытәӡа аахыс ҳазқәыланы ҳааз амҩа, иара анаҩсгьы аԥхьаҟа убри алашара ҳдоуҳа аиқәырхара, ҳбызшәа аихаҳара азыҳәан алашара ҳзырԥо ишырԥиҵәаны ҳазхәаԥшуа милаҭтә газеҭуп ари. Уаанӡа, нас, аинформациа ахьроуаз агазеҭқәа рҟынтәи акәын, убри азыҳәан азҿлымҳара дугьы аман. Уажәы акьыԥхьлых иазхьаԥшуа рацәаҩымзаргьы, дара ыҟоуп уеизгьы. Аԥхьаҩ, ахархәаҩ иҟынӡа агазеҭ неиртә еиԥш аҭагылазаашьа ԥҵаны иҟоума? Аҭагылазаашьақәа зынӡагьы ыҟаӡам ҳазҳәарым, аха уи аангьы инагӡаны зегьы ԥҵоуп ҳәа сызҳәарым. Изныкымкәа иазгәаҳҭахьеит сасыдагьы, зегьы иҳабарҭоуп. Агазеҭ уаанӡа асовет аамҭа ҳәа ҳазҿу аан, иашоуп, иарада адырраҭара анагага ҳәа акгьы ҳамаӡамызт, иҟаӡамызт ҳабзазараҿы. Убри аҟнытә иоуп, еиҳагьы аамҭагьы ақәыӷәӷәон, аамҭагьы имҩақәнаҵон уи. Аҳәынҭқарра аҿынтә иоума, егьи ансарц, иашоуп, иахьа аҭыжьраҿ иадгылоит аҳәынҭқарра, аха ҳраионқәа рҿы, ахадарақәа рҿы, ақыҭақәа напаҵаҩра анымҩаԥыргалакгьы, нас иҭыҵуа араионқәа рхадара аҿынӡа инеиуеит иахьа. Араионқәа рхадараҿы ишаадыруа еиԥш, ауаажәлар аҽрымадара азыҳәан аҟәшақәа ԥҵоуп, ахеилакқәа ԥҵоуп. Уи аиҳабы дамоуп уи аҟәша, иара убысҵәҟьа аҟәша аҩнуҵаҟа ма ҩыџьа, ма хҩы аус руеит. Урҭ ирыман ирыллаат аԥошьҭа мҩаԥыргараат ҳәа акәӡам исҳәарц исҭаху, мап, зынӡагьы. Аха ақыҭақәа рхадацәа араион ахадараҿы мчыбжьык ахь знык инеиқәымшәо ыҟаӡам, аилатәарақәа нымҩаԥырымго ыҟаӡам. Убри аан ақыҭақәа рыхьӡқәа нҵаны ахадарақәа уахьыҩнало, иахьабалакгьы иаҳбахьеит, игәаҳҭахьеит, рыхьӡқәа нҵаны иқәуп, дасу дандәылҵуа иқыҭа ахьӡала иигап ҳәа. Иара уа ишыҟоугьы, уа инынхо ыҟоуп, уа еиқәҵа-еиқәҵаны амни мчыбжьыктәи, ҩымчыбжь, хымчыбжь мызлатәи ани иқәхо ыҟоуп, абас уаныҩналалакгьы. Дасу аӡәы гәыбӷан исҭоит ҳәа акәӡам, мап зынӡакгьы, ақыҭақәа рхадацәа роумагьы, араион ахадарақәа роума, мап зынӡагьы. Аха са саԥсуоуп. Саԥсуан симшеи акы, ҩба, ҭакԥхықәра зду маҵура сахагылоуп, ақыҭа сахадазаат, мамзаргьы иарбанзаалакгьы. Ус анакәха, сара исуалзар убри агара сара сахьаԥсуоу, сыжәлар рымаҵ ахьызуа, убри азыҳәан аҭакԥхықәра, иҳамҳәои, ҳаԥсуаа ҳажәа иалоуп инаԥынҵаны ахәыцра, инаԥынҵаны аҭакԥхықәра амазаара. Иашоуп, зыԥсы ҭоу гха змам ҳаҟаӡам, ҟалашьагьы амаӡам ус аԥсҭазаараҿы. Аха иаҳуалу, иҳаԥхықәу, ҳазхәыцны ҳшьаҿақәа ихаҳго ҳалагар, ҳхеиқәырхараҿы еиҳа ииашахозар ҟалап убри, ҳхеиқәырхара азҵаараҿы ихадараӡарақәоу иреиуоуп. Даҽакгьы, убас агәаанагара ҟалар ҟалоит зыӡырҩцәа рҿынтәи. Агазеҭ аума уажәы, агазеҭ ахшыҩ ҳнарҵома, мамзаргьы агазеҭ аԥхьашьа уалны иҳадиҵома, иҳадырҵарц ҳәоума ҳәа. Мап, зынӡагьы аӡәгьы уал идҵара акәӡам. Аха сара саԥхьан сшалагаз еиԥш, еиҭарагьы сҳәахуеит, саԥсуоуп. Аԥсуа ҭаҳцәа сааӡеит, егьи саргьы исыхьԥшуа шьоукы ыҟазар акәхап сҭаҳцәараҿы. Ус анакәха, амни сареи уареи ҳа ҳашьҭахь иааиуеи ҳәа еимданы ҳдәықәымлар, еиҭарагьы исҳәахуеит, 30 шықәса ҵуеит аамҭа ҳанижьҭеи ԥшӡала, 30 шықәса ахыҵра азгәаҳҭоит. Аха ҳаназхәыцлак, абри аки-аки еицырҳәама ҳдоуҳа аиқәырхараҿы, ҳхаҿра аиқәырхараҿы? Убарҭ ирхадазар ҟалап, избанзар, иара убри агазеҭ аҭыжьрала ауп, ишдыру еиԥш, ҳзалагаз убри ҳдоуҳа арҿиара, зыԥсаҭа бзиахаша Дырмит Гәлиа изхациркыз, убри иҿынтәи иаднаԥхьало ҟалоит, изызхьанарԥшуа ҟалоит, иранаҳәаша ҟалоит, нас иеиднакыло ҟалоит ҳәа, ус егьыҟалаҵәҟьеит иара. Аԥсуа информациа сегмент ҳахәаԥшуазар, нас, шамахамзар, аԥсуа саитқәа аԥсышәала иҩу аинформациа даараӡа имаҷуп. Агазеҭ Аԥсны асаит ахьаԥҵаз гәахәара дула иҳадаҳкылеит. Шәара шәгәаанагарала, абри асаит агазеҭ аҿиара иацхраауама? Аԥсуа аԥхьаҩ даднаԥхьалома, ус ҳҳәап? Ишдыру еиԥш, уи асаит аамҭала зны аԥхьаҟагьы зны иаԥҵан, зыԥсаҭа бзиахаша Борис Ҭыжәба, аха редакторс аус аниуаз. Аха нас изыхҟьазаалакгьы аҭагылазаашьақәагьы ирыхҟьаны рацәак аҿиара имоугәышьаӡеит. Уажәы иаԥҵоижьҭеигьы рацәақәак ҵоӡом, акы, ҩба, ишаҳдыруа еиԥш, агазеҭ аҭыжьра мчыбжьык ахь знык ауп инҭыҵуа. Макьана нас аҩнуҵаҟатәи ҳаҳҳәап абас, еимакы-еиҿакқәак, уи еибаҳарххоит ҳәа акәӡам, мап зынӡакгьы. Агазеҭ аҭыжьраҿы, агазеҭ ианылаанӡа, акьыԥхь иабаанӡа, аинформациа избан уахь ицар зыхәҭоу ҳәа агәаанагара змақәоу ҳаҟазар акәхап. Аха уи аангьы иаҳа иашазар ҟалап, хымԥада, ҳдаҟьақәа ианакәызаалакгьы нас ҳҭыжьра, амни ахархәара аҿынтә иоуп аҭыжьрагьы зыбзоурахо, хымԥада, аҟнытәи зны-зынла ԥшь-даҟьакны, зны-зынла ф-даҟьакны, нас акыбжьара акы ҳәа абас аҽеиҭанакуа иҭыҵуеит. Номерк аҿы ианымуаз иаҳҳәап, иара ианылаӡогьы акәзаап. Агазеҭ, шамахамзар, саԥшьаша лоуп типографиа ашҟа инаҳшьҭуа амчыбжьы аҿынтәи. Актуалра ахьынӡамоу асаит аҿы иҟалароуп, избанзар, ишаҳҳәахьоу еиԥш, амни аинформациа ахархәара аԥхьаҩ, хымԥада, ибо далагоит. Макьаназы, амни, шаҟаҩы аԥхьо, шаҟаҩы зхьаԥшуа, мамзаргьы рацәақәак ирацәацәоуп ҳәа ҳазҳәарым. Аха ашьаҿақәа аихгара иаҿуп ԥшӡала ҳара ҳусура, амни, ажәа рымҳәои, шәеинҟьашьа сыкәашашьоуп ҳәа шырҳәо еиԥш, ҳара ҳусура хымԥада иабзоурахоит аԥхьаҩ уи асаит ашҟа иазхьаԥшра. Уи ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит, даҽакгьы иара атематика аиуеиԥшымзаара, ҩбагьы атематика ҳазлацәажәозаалакгьы, иарбан темазаалакгьы, иарбан ганзаалакгьы ҳаҳҳәап абас, ԥсыхәа ахьынӡамоу ала, есааира иҳарҽеилап, иаҳмырҽеирадагьы ԥсыхәа амаӡам, ҳастиль, ҳҳәашьа иара. Иашоуп, аԥсшәа адырра, аԥсышәала ацәажәара, аԥсышәала аҩра иагьыкуп, иагьыҩбоуп ҳҳәар ҳалшоит. Иахьа ҳбызшәа аиқәырхара, арҿиара уҳәа абарҭ азҵаарақәа нықәгыло, амни ԥшьба-хәба ҳәоу аԥсышәала иҳаҳаз убригьы аԥсшәа идыруеит ҳәа даҳԥхьаӡоит. Агәаҟра аҿынтә иҳәа рымҳәои абас. Аха ахатәы бызшәа адырра, адырраҵәҟьа, аиҳараӡакгьы нас ажурналист изы еиҳа даҽа ҵакык амазар ҟалап, даҽа знагашьак ақәнагазар акәхап. Уажә иаанагаӡом аусзуҩцәа, уаҟа аредакциаҿы аус зуа иԥсыҽуп, мамзаргьы рнагашьа ҳәа. Мап, зынӡакгьы. Аха есааирагьы ирҵаулалатәуп, амни ҳбызшәа абеиара аарԥшлатәуп, иааԥшхо иалагацыԥхьаӡа, хымԥада, абызшәа иаԥхьоизгьы иазхьаԥшуагьы еиҳа ирацәахо иалагоит. Ҩба иаԥхьогьы иианаҳәо ҟалоит, амни аинтерес кны дазҿлымҳаны аԥхьара ашҟа днанаԥхьо иалагоит, даднаԥхьало иалагоит. Уи, ҳәарада, аамҭа аҭахуп. Амаӡақәа ҳзаашәыртуама иаарласны агазеҭ аҿы иаҳбо арҿыцрақәа ртәы? Атематика аиҭакра ҟалоит, хымԥада, уи иарбан хықәкыла ҳәа абас исҳәарым, имаӡазаат ҳара ҳзыҳәан, ҿиа ыҟазаат макьаназы, избанзар, заа иҳәаны аасҭа иара акьыԥхь иабаны аԥхьаҩ иҿы инеилакгьы еиҳа ииашахозар ҟалап ус. Иҭыҵит ажурнал «Алашара» ахԥатәи аномер. Уи иаатуеит аибашьра иазку Шьазина Џьапуаԥҳа лымшынҵақәа рыла. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла 90 шықәса ахыҵуеит, иара убас Аиааира 30 шықәса. Арҭ аиубилеитә рыцхәқәа ирызку аматериалқәа агәылалеит аномер. Иара убас аиҭага ҿыцқәа, апоетцәа аҿарацәа раԥҵамҭақәеи уҳәа. Еиҳа инарҭбааны ажурнал атематика дазааҭгылеит «Алашара» аредактор хада Анатоли Лагәлаа. Ирацәаны акьыԥхьра ҳаҿуп аибашьра иалагылаз ашәҟәыҩҩцәа инадыркны, ажурналистцәа, убри згәалашәо Аԥсны афырхацәа рыҿцәажәарақәа, дара рҩымҭақәа. Абра уажәы ажурнал «Алашара» аатуеит Шьазина Џьапуаԥҳа, шәара ибзиаӡаны ижәдыруеит, амедиаҳәшьа аибашьра ахы инаркны аҵыхәанӡа иалагылаз абри аҭыԥҳа, аибашьра анцоз лара илыҩуан амшынҵақәа, лареи ҳареи аимадара ҳамоуп, аҳәара лаҳҭеит, абарҭ раԥхьаӡа акәны ажурнал «Алашараҿы» иаҳкьыԥхьып, аҭоурых иазынҳажьып ҳәа ларгьы мап ҳцәымкӡакәа иҳалҭеит. Ажурнал «Алашара» ԥшьба-хәба номер рҟынӡа ианылоит, аха даара аԥхьаҩ дзеигәырӷьаша, даара ҳҭоурых дагәылазырԥшыша, ҳаибашьра лаԥшҿаба изырбаша аматериал агәылоуп даара ирацәаны. Иара убасгьы ҳара ажурнал аҿы иаҳкьыԥхьхьеит аибашьра иазку, еицырдыруа ҳаԥсуа поет Сарион Ҭаркьыл имшынҵақәа. Аԥхьаҩцәа рахь схы нарханы исҳәоит, уи хазы шәҟәны иҭымҵӡац, уи иануп ажурнал «Алашара» аномерқәа. Уа, абри аԥхьан ишысҳәаз еиԥш, даараӡа иара абра далаханы дыҟан, даара дгәаҟит ҳпоет бзиа. Убарҭ зегьы имшынҵақәа ирныԥшуеит. Имшынҵақәа ирныԥшуеит, иаҳҳәап, ашәҟәыҩҩы Алықьса Гогәуа аибашьраан раԥхьара далаханы дыҟан. Уи ашьҭахьтәи аибашьра анцоз зегьтәи имшынҵақәа, иара убасгьы аибашьра иазкны имшынҵақәа маҷымкәа ажурнал ианаҳҵеит Баграт Шьынқәба, Џьума Аҳәба. Абарҭ зегьы ааизугар, уаҳа назҭахым, зҿыгҳара дуу шәҟәы бзиаӡак рылҵуеит аибашьра иазку, иреиӷьӡоу ҳаинтеллигенциа злаԥшыз, ҳажәлар ирхыргаз аџьа. Хымԥада, иара убасгьы ҳара иаҳкьыԥхьуеит ҳпоетцәа дуқәа Гьаргь Гәыблиа, Кәымф Ломиа риубилеиқәа ирызкны аиҿцәажәарақәа, рҩымҭақәа. Аҿар рахь ҳхы нарханы иаҳҳәозар, абыржәы абри аномер аҿы ицәыраҳгеит Аслан Занҭариа ҳәа, иаб Аԥсны афырхаҵа Аслан Занҭариа, абри аҷкәын иара Аԥсны прессаҿы аус иуеит, аха даара баҩхатәра змоу, даара узықәгәыӷша, жәытә аԥсуа хаҵа бзиаӡак еиԥш абас ихәыцуа поетны, журналистны ҳаԥсуа доуҳатә культура дналагылеит. Абри ажәеинраалақәагь маҷӡам ара, ҳаргьы агәра аагоит, абри абас еиԥш иҟоу апоетцәа рцәырҵра иаразнак ихьанарԥшып ҳәа ҳара ҳҿаргьы. Араҟа аҿар рганахьала иҵегьы икьыԥхьуп, иаҳҳәап, Инал Гыцба, ари ҳаԥсуа критикаҿы, ҳаԥсуа литератураҭҵаараҿы узеигәырӷьаша ҷкәыноуп, даара гьама змоу, алитература здыруа, аԥсуа бызшәа бзиаӡаны издыруа ҵарауаҩ қәыԥшуп. Абраҟа Иуа Коӷониа изкны, ихарҭәааны истатиа ҳкьыԥхьуеит. Иара убасгьы араҟа иануп даара иҵегь ҳзықәгәыӷуа аматериал бзиаӡақәа академик Валери Бигәаа, Алина Чԥҳаи Фатима Лакрыԥҳаи рыстатиақәа, Сергеи Агындиа 70 шықәса ихыҵра иазку Насгьы абраҟа исҳәар сҭахуп, ажурнал «Алашара» иахьа ақьаадтә версиа змауа, ҳара ажурнал анҭыҵлак Аԥсны инаркны, Аԥсны ахы инаркны аҵыхәанӡа иаҳшоит, аха иззымхо рацәаҩуп, убри азыҳәа ҳара иҳамоуп ашәҟәыҩҩцәа реидгыла, убраҟа иҳамоуп асаит, убри асаит аҿы ажурнал «Алашарақәа» 2014 шықәса раахыс иҭыҵхьоу зегьы-зегьы убра иҭаҳҵахьеит. Абри аномергьы ҭаҳҵахьеит. Аԥхьаҩцәа рахь схы нарханы исҳәар сҭахуп, дарбан аԥхьаҩызаалакгьы аинтернет змоу, аҭел аҿгьы даԥхьар ҟалоит, акомпиутер аҿгьы даԥхьар ҟалоит ажурнал «Алашара», иара убасгьы аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла иҭнажьхьоу ашәҟәқәа зегьы-зегьы убра иҭоуп. Дарбан ԥсуа ԥхьаҩызаалакгьы ашәҟәы смоуит, ашәҟәы сымбеит имҳәар илшоит, избанзар иахьатәи атехнологиа кырӡа иҳацхраауеит. Ажурнал «Алашара» ҭыҵуеит 1955 шықәса раахыс. Уи ашәхымс ихыҵноуп аԥсуа литератураҿы иреиӷьӡоу аԥҵамҭақәа шаланагалахьоу. Ажурнал ҭыҵуеит шықәсык ахь фынтә, атираж 500 роуп иҟоу, аха аԥхьаҩцәа азҿлымҳара иаадырԥшыз инамаданы уи ацҵара ргәы иҭоуп. Ирацәахеит убасгьы авторцәа ажанрқәа зегьы рҿы: апрозаҿы, апоезиаҿы, акритикаҿы уҳәа. Абри ала ҳдырраҭара хыркәшоуп, аха аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, џьаргьы ииашәымган. Ҳара ҳаиқәшәоит еснагь еиԥш амҽышазы. Абзиараз.